Lɛ ben ɣöö jɛn dee nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ IO dee kä la lär kɛ ɣöö kɛn bikɛ tekɛ ko̱r. Ci nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ Ja̱a̱ŋ Gi̱i̱ŋ jɛ lar ɣöö kɛn cikɛ ka̱c raar kɛ kɔr tha̱a̱ŋdan rɔɔd kɔn ci dɔ̱th jɔw bä. Kɛ ɣöö ŋän puɔ̱nyni thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi jiɛn ɔ nɛy tin kɔn te piny liɛmɛ nɛy diaal kɔn la yɛn a liŋ gua̱a̱th ɛmɔ kä Nuer.tv ɛn ɣöö jɛn bia tekɛ li̱eŋ. Dee yɛn talpon kun dee yɛn kɛ ka̱n kä dee nɛy ti kɔn te piny dee kä la lär dee ŋa̱c ɛ kɛn ɛ gɔaa ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ nɛmɛ jal rɔɔdɛ na. Ca lar ɣöö kɛn cikɛ kac raar ala buɔ̱n ce̱tkɛ min la la̱t kɛ kɛn kɛ buɔ̱n da̱ŋ rɛw cikɛ kac raar ala ɣöö kɛn tɛkɛ tha̱a̱ŋ nath ci wä kɛ däär. Ti bi wä ala ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ba kä ŋa̱c ba duɔ̱ɔ̱p nan la bek kɛ kɛ ba ŋa̱c nɛy ti kɔn te piny. Kä nɛy ti wa bi wä kɛ jɔk nath kɛ ɣöö kɛn kual a go̱r kɛn ɣöö kɛn dee attack dee la̱t kɛn kä dee nath dee kɔ kam däär kɛn. Jɔw mɔ ca jɛ lat ji̱ Ja̱a̱ŋ Gi̱i̱ŋni kä jɛn ca lar ni kɛ kɔr tha̱a̱ŋdan rɔɔd kɔn ci wä jɔw duŋdɛ ɣöö cä thil gua̱a̱m mi bek ŋa̱ raar kɛ pɛth. Lar yɛn diaal lar yɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ nath ciɛ nɛy diaal kɔn la naŋ kɛ message kɛn ɣöö naŋ a jɛ kɛ pɛth ɛn tämɛ kä bia nɛ kɔn bia kä la lär. Kɛ ɣöö nɛy ti kɔn jäl kɛɛl kɛ wut mi cɔal kɛ Maboth Dhɔl yɛ kac raar kɛ wa̱a̱t kɛn pa̱nykiɛn wä kɛ ko̱r wa nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ IO. Wa kä ma kɛn gua̱n an tekɛ thi̱n. Nɛmɛ jɛn kɛɛl kä tin diaal kɔn a bä nöŋ raar kɛ jɛn gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɛ ɛn ɣöö naŋ a jɛ kɛ pɛth. Yɛn nɛy diaal kɔn la yɛn a guiy gua̱a̱th ɛmɛ nöŋ a jɛn ɛ kɔn kɛ pɛth kɛ ɣöö kɛn ba rɔ̱diɛn gaŋ kɛ attack nan dee cop kä kɛ nɛy ti kɔn ɛ kualɛ cɔl. Ciɛ manä kɛn kɔn in go̱r kɛ jɛ kɛn bikɛ nyieny kɛ kä bä. Ruac in dɔ̱ŋdiɛn bä nyɔk kɛ käm kɔn ɛ jɔw mi ci ben kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ Nuääri tin kɔn te kɛɛl kɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit ci kɛn jɔw mɛ käm raar kɛ gua̱a̱th cäŋ da̱a̱r dan. Kä ci nɛy diaal tekɛ nɛn gua̱thni diaal kɔn cɛ bak thi̱n kä Africa in ɣöö jɛn cikɛ kac raar kä cikɛ wä rɛy jam. Ca rɛy jam ca la lär kɛn in ɣöö jɛn li̱a̱k ëëdan a ci tuɔɔk kä Nuääri dhɔr mi cɔal kɛ Greater Pangak a wä rɛy dhɔr mi cɔal kɛ Ilɔw Nuäär thilɛ mi ci tuɔɔk. A ruac ɛmɔ ca jɛ deny kuac la la̱r caap diaal kɔn la li̱ŋ kɛ thok mɛ ruac kɛ ŋämɛ ɛn ɣöö jɛn bia tekɛ ŋäc thi̱n. Ɛn ɣöö kɛn gaatkun kɔn te rɛy gua̱a̱th ɛmɔ cɔal kɛ rɔ̱diɛn kä kɛn nɛy tin kɔn kuayɛ lɛ. Mi luɔ̱n ɣöö jɛn kuayɛ lɛ nyuɔth ɛ kɛn kä kumɛ cɔal kɛ kumɛ Salva kä kɛn cikɛ kac raar ala ɣöö kɛn ca ruac ɛmɔ ca wä lar ɛ kɛn. Nɛy ti kɔn bo̱o̱th kɛ wur mi cɔal kɛ Lol Nyakiɛɛr cikɛ kac raar kä kɛn ca jɔw ca ka̱m raar ca ka̱m nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ rɛy jam bä. Ci kɛn a deny tin ɣöö jɛn a lia̱a̱ ɣöö di̱t dan a ci tuɔɔk kä Akobo County kɛn a lia̱a̱ dan a ci tuɔɔk kä Greater Pangak. A wëë dhɔr mi cɔal kɛ Ayod thilɛ mi ci tuɔɔk kä gaat ti kɔn cɔal kɛ gaat Nuäär kɛ ɣöö kɛn go̱rkɛ jɛ bi kɔndiɛn bɛ ŋuɔ̱t kɛ bä continue. Kɛ bikɛ ŋuɔ̱t kɛ bä mi̱th kɛ kɛɛl kɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit. Jɔw mɛ ca jɛ lar yɛ kɛ kɔn in te kɔn a ci wä jɔw in ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ jɛn plan tekɛ kɛn tämɛ kɛ ɣöö kɛn ca jɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö ci nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ ku cam wa. Ca thuɔ̱k ca jɛ ŋa̱c ɛ kɛn gua̱n an tekɛ thi̱n kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ca jɛ ŋa̱c ɛ ɣöö kɛn kɛ na̱a̱ŋ nath. Kukɛ lɛ bä raar kɛ ɣöö kɛn kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ i̱ Nuääri kɛ ɣöö jɛn ba jɔw mɛ ba liɛŋ a ji̱ ku cam wa go̱o̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö bi yɛn gaat gɔ̱a̱rä diaal bia bä raar kɛ warɛgakni. Dee yɛn riaak rɛy jam gua̱thni diaal kɔn ti yɛn thi̱n. A ci ma ɣöö ram mi tekɛ page a cäŋ te ni ji̱n kɛ Facebook kɔn tämɛ kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ ku cam wa guɛy kɛ kɔn ɛ kɛn. Lar ni yɛ lär yɛn Nuer community ɣöö kɔn gaat gɔ̱a̱rä diaal banɛ warɛgakni ka̱m raar kɛ kui̱ ruac nan ca lat ɛ kɛ nɛy ti̱ti̱. A ci ma ɣöö bia lep kɔ kɔn nɛy ti kɔn la nɛy news ɛ lat buɔ̱n diaal ɛ kɔn te kɔn thi̱n. Kɛ ɣöö nɔmɔ jɛn bɛ kɔn kulɛ luäk kä nɛy ti kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ ji̱ ku cam wa kɔ ba kulɛ ŋa̱c ɣöö ci Nuer community cɛ bä raar banɛ jɛ lar kɛ gɔaa ɣöö nɛy tɔ̱tɔ̱. Cikɛ nɛy ti la nɛy kɔn ni ɣöö kɔn nyuan nɛy thok kɛ kɛn pa̱nykiɛn ca lɛ ni mi la̱t kɛ kä kumɛ nan ɛ tekɛ thi̱n. Nɛmɛ mi go̱o̱r ɣöö bä lar yɛn Nuer community kɛɛliw gua̱n diaal ɔ te yɛn thi̱n ni kä leadership ni kun diaal. Nɛy diaal kɔn lät kä youth ama nɛy diaal tin kɔn kula nɛy ti diɛn ni kɛn ti la elders. Den bä raar kɛ message ni den gɔ̱a̱r ɛ jam kɛ ɣöö jɛn puɔ̱ny ni den ɛ lar wi̱ny muɔ̱ɔ̱n. Ɛn ɣöö jɛn ɛ jɔw nan ɛ lat kɛ kɛn ɛ jɛn plan diɛn kɛ ɣöö kualɛ go̱r ɣöö jɛn ba rɔ ka̱m raar ɛ kä min cikɛ dɛk thi̱n bä. Plan ɛmɛ ca jɛ diaal kɛn kɛ gua̱a̱th ɛ dan ɛ ci bär kɛ ɣöö ca ŋa̱c ɛ kɛn ɛ ɣöö kɛn cikɛ pɛr ɛ riɛkä. Gaŋkɛ ni kumɛ diɛn kɛ ciötdan kɔn Nuääri. Mun ni ɣöö liak ɛ dan ɛ ci tuɔɔk ca ŋa̱c ɛ ji̱ ku cam wa ciek kɛ nɛy diaal tin kɔn in ŋuan ɛ kɛn. Nɛy tin kɔn in te kɛɛl kɛ kɔn ti lät kɛn dho̱r diaal ɛ ti. Tin kɔn in te dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Nasir kɛn dhɔr mi cɔal kɛ rɛy Lɔɔkä a wä rɛy dhɔr mi cɔal kɛ Greater Pangak kɛɛliw. Jɛn ca jɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö kɛ naath ca kɛn ɛ duŋdɛ ɣöö mi ruac kɛ kɛ thok ɛmɛ ruac kɛ kɔn ɛ ce̱tkɛ min kɛ nɛɛ kɔn. Kɛn pa̱nykiɛn ɛ puc dee warɛgakni kɔn tin kɔn tin ca gɔ̱r nɛy ti kɔn ɛ kualɛ cɔl ɛ luaak bɛ dee kɛ la piny kɛ kui̱ ɣöö kɛn kɛ nɛɛ kɔn. Ba raar kɛ ɣöö jiök ɛ youth diaal tin kɔn ɛ guic yɛn ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ka̱m nɛ warɛgakni raar kɛ ɣöö jɛn banɛ ruac kɛ kɛ nɛy ti ciek kɛ nɛy ti̱ti̱. Kä banɛ report ɛmɛ banɛ jɛ ka̱m ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ ɣöö jɛn ruac lat kɛ kɛn ciɛ thuɔ̱k bä. Ci jɔw cɛ lɛni bä raar kä gaat kɔn ni kɔn ti dhɔr mi cɔal kɛ Uganda Kampala kɛ kui̱ ŋa̱ radiɛn la lat kɛ kɛn ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Ca jɛ lar ɛ ɣöö ba nyɔk kɛ mi lo̱ŋ ɛ jɛ yɛn i̱ diaal kɔn tin cɔal kɛ gua̱n ni nath kɛn man ni nath tin kɔn cɔal kɛ gaat. Ɛ kɛn kɔn cakɔ ŋa̱r mi cɔal kɛ ŋa̱r nya di thar ca nyɔk kɛ mi luɔc kɛ jɛ thi̱n ɛ wa ba lɛp kɛ date 5 kä pay ɛ bewä. Lar ni diaal tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ Kampala lar yɛn diaal lär ca ŋa̱r mɔ ca luɔc jɔw kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ wa go̱r kɛn ɣöö ba gaat ba kulɛ gaŋ. Kɛ ŋa̱r ɛnan in cɔal kɛ lɔr ja̱a̱n min ca lɛp kä Kampala. Ci jɔw mɛ cɛ ben in ɣöö jɛn ba la̱r nɛy ti kɔn in cɔal kɛ Nuer community ɣöö kɔn cia nɛy liŋ a jiäk. A gaat kɔn in cɔal kɛ gaatkun ca lar kɛn ɣöö ba la̱r yɛ ɣöö kɔn cia nɛy liŋ a jiäk kɔn thilɛ kɔ män ti rɛw nɛy bul kɛ kɛ. Min di̱t ni jɛn a lɔŋ woc nɛy ni gaat tin kɔn in cɔal kɛ gaat kɔn tin kulɛ wä kä nyin ja̱a̱ni. Tin kɔn kual wä support ni ja̱a̱ŋ kɛn kä wa lat ɛ jiäk ɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ gaat ja̱a̱n ɛ bä. Ɛ kɛn kɛn cikɛ fight kɛ kui̱ kɛ ɣöö banɛ mɛ ba jɛ ka̱m raar ɛ kɛn kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn bi dhɔr mi cɔal kɛ dhɔr Nuääri. Bɛ yi̱ŋ jɔɔc bä kä ba lät tin kɔn lat kɛ kɛ ciöt dhɔaaran ba kɛ la̱t. La̱r kɛ nɛy diaal kɔn in cɔal kɛ gua̱n ni ga̱a̱n te kɛɛl kɛ kɛ kä Kampala mänä nɛy tin kɔn kulɛ nan kɛ kɛ ɛ kɛn kɔn thilɛ lɔ kɔ mi lɛ nɛy ɛ kɛn nɛy tin kɔn kualɛ cɔl gaatkun. Ŋi̱i̱c nɛy ni gaat kɛ ɣöö kɛn kɛ gaat la ka jɛ wä kɛ la̱r mi nɛy tin kɔn cɔal kɛ Ugandese kɛn nɛy tin kɔn cɔal kɛ Jiɛŋ community. A jɔw mɛ ca lar ɣöö jɛn ba ŋa̱r ɛmɔ ba loc raar kɛ date 5 kä pay ɛ bek ɔ. Wa ba lar yɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ gua̱n ni ga̱a̱n ɛ kɛn kɔn tɛmɛ dee nɛy la̱t gua̱a̱th mi thilɛ yɛ thi̱n. Mëë dan ɛ ca na juɔc kä Jubɛ South Sudan ci nɛy ben car bɛ ɣöö kɛn mi ca bɛ lɛp ɛ kɛn kɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ja̱a̱ŋ. Ci gaat kɔn bi lɛ wä lɛ ɣöö kɛn bikɛ wä gua̱a̱th mɔ. Ɛ kɛn ɛ palɛ nɛy kä kä tin diaal kɔn ɛ lat kɛ duŋni ɣöö jɛn kɛ group mi ci rial ɛ rɔɔdɛ kä kɛ kɔn Nuer community. Mi tëëkɛ nɛy ti ca duɔl lat ɛ kɛn ɛ gua̱a̱th la kɛn a lo̱w ɛn ɣöö jɛn bɛ wek kɛ wä nhiam. A jɔw mɛ ca lar ŋa̱ ɣöö ba lo̱ŋ yɛ yɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Kampala. Amäni nɛy ti kɔn te kä Nairobi lar kɛ jɛ kɛn ŋi̱i̱c kɛn gaat ɛ kɛn. Duŋni ɣöö jɛn ca jɛ lar ɣöö thilɛ gan nyal mi bee thiet däman kä nɛy diaal ɛ kɔn cɔal kɛ ciɛ man gan. Kɛn pa̱nykiɛn ba ja̱ ŋa̱c kɛ kɛn ɣöö kɛn lät kä kɛɛl kɛ kua̱r ɛ kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ kua̱r communities. Ti̱ti̱ kɛ kɛn ɛ kɔn ɛn go̱o̱r a ba lar yɛ kɛ jɛn wä kiri duŋ ti̱i̱t ɛmɛ ɛn ɣöö jɛn ca jɛ lar kɔn ɛ gaat kɔn ɣöö ba lo̱ŋ nɛy ti kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ ji̱ Nuer community kɛ ɣöö bia tekɛ ŋäc kä mi lat kɛ gaatkun kä Kampala. Ci jɔw mi dɔ̱ŋdiɛn bä cɛ lɛn bä raar bä ɛn ɣöö jɛn ca jɛ lar ɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱p ɛnan cɔal kɛ i̱ duɔ̱ɔ̱p dhɔaar mi cɔal kɛ Nimule. Kɛ kɔr ni̱n ɛ da̱ŋ rɛw tëë kɔn dee ci wä jɔw ci nɛy tin kɔn ɛn cɔal kɛ i̱ ja̱a̱ŋ ca jɛ ŋa̱r ŋa̱r ɛ kɛn kɔn ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa wa ja̱a̱ŋ buɔɔr cikɛ jiɛɛn. Rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ i̱ Bor Jonglei State cikɛ ben dhɔr mi cɔal kɛ Nimule. Mun i̱ ɣöö dhɔr mi cɔal kɛ Nimule ca jɛ lar ɛ ɣöö gua̱n ɛnan ciaŋ kɛ kɛn tämɛ ci duɔ̱ɔ̱r ben ɛ ɣöö kɛn la ka̱m kɛ na piny ɛ kɛn. Tuɔɔk ɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn tämɛ ga̱t kɛn a ɣä kɛn ba ji̱ moc kɛ riɛk ba ji̱ jiö ba ji̱ näm ɛ wee kään ci yio̱w cikɛ yor piny. Ca jɔw ca kulɛ lar ɛ gɔaa ɣöö ji̱n mi jäli kɛ ria̱k tin kɔn cɔal kɛ ria̱k nɛn ti kɔn cɔal kɛ Ugandese. Mi ji̱ Nuäär ŋäc jɛ gɔaa ɣöö ji̱ Nuäär wa cupɛ kɛ ria̱k tin kɔn cɔal kɛ nyin South Sudanese tin kɔn ca lep ɛ kɛn. Kɛ ɣöö tëë kɛ ria̱k ti ca mak ɛ kɛn kä kɛn cikɛ tekɛ diëël kɛ ji̱kiɛn kɛ ɣöö kɛn la wa na bä ka̱m piny ɛ kɛn. Ca jɛ lar ɛ gɔaa ɣöö ɛ ni̱n da̱ŋ rɛw ti diaal ɛ ti ci duɔ̱ɔ̱p cɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ i̱ Nuääri. Go̱rkɛ jɛ gɔaa ɣöö ba nɛy ti kɔn ɛn jiɛc kä Jubɛ kulɛ ben kä Kampala ba kɛ la lär kɛ ɣöö kɛn ba rɔ ti rɛy duɔ̱ɔ̱p. Ruac in dɔ̱ŋdiɛn ɛmɛ wëë kä nɛy tin kɔn ɛn te kä Kenya ce̱tkɛ mëë ca jɛ lar yɛn kä kɔr ca̱ŋ ɛ dan ɛn ɣöö jɛn rɛy dhuaar kä Kenya cɛ tekɛ insecurity kä nɛy tin kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ wei. Amäni nɛy diaal kɔn la por na te rɛy wei kä Kenya ɛn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ba rɔ tit kɛ ja̱n ɛn jäl kɛ kä bä. Ci Kenya ni cikɛ complain kä ca jɛ lar ɛ kɛn ɛ gɔaa ɣöö ɛn tämɛ ci lia̱a̱ mi di̱i̱t cɛ te thi̱n kä kɛ kamädiɛn kɛ nɛy tin kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ weidiɛn. Ti la kɛn ti kɔn la naŋ kɛ gaat ɛ kɛn kä wa duɔ̱ɔ̱r kuɛ increase ni rɔɔdɛ. Mi luɔ̱n ɣöö jɛn la̱r kɛ nɛy ti kɔn te rɛy wei ruac ɛmɛ ca la̱r ɛn tämɛ jɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛn ɛmɛ la̱r kɛ yɛn diaal lär ɛ ɣöö tiɛɛt ɛ gaat kɛ jɛn ɛn jäl kɛ kɛ rɛy wei kä Kenya. Wa thil ɣöö jal wa̱r kä arbiɛn ti kɔn la jäl kɛ naath bia jɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö ɛn tämɛ kɛn pa̱nykiɛn. Wa cikɛ jäl kɛ taxi ni jäl kɛ kɛ arbiɛn ti private car ti kɔn. Tin kɔn la ti la lɛp kɛ tin ti lät kä ciek kɛ Uber ni. Ci jɔw kulɛ ben ɛ wa mi ji̱n gat mi te kä university kɔn ni kɛ ba̱ny tin kɔn la ti la ŋäc wä la wä rɛy ɣelɛ kä dun kä bi jal kɛɛl kɛ nɛy tin kɔn ŋäc wä kɛ nɛy ti tɔ̱ kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ duel gɔrä. Bi rɛy ɣar biɛ bi guiy ni gɔaa kä biɛ ŋäc wä nɛy ti kɔn kɔt tin kɛ nɛy ti dee la ji̱ ciëëni. Ruac ɛmɛ lar jɛ nɛy ti kɔn te kä Kenya mani gaat ti kɔn te rɛy duel gɔ̱a̱ri ɛ ɣöö bia gaatkun bia kɛ tit gua̱nan tekɛ thi̱n. Ɛn ɣöö jɛn rɛy wec kä Kenya ci nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ wec cikɛ complain kä jɛn ca yɛ bi päl bä. Nɛy ti kɔn cɔal kɛ puɔr nath ɛn täämɛ nɛy ti kɔn gua̱n nath kua kidnap ɛ kɛn. Wa tuɔɔk ɣöö jɛn pua̱nykiɛn la tuɔɔk kɛ house girl mi ci tekɛ case kä house girl ba jɛ go̱r ɛ kɛn ɣöö jɛn pua̱nykiɛn ba gatdu ba naŋ kɔ ba yio̱w ti ŋuan ba kɔ go̱r kä ji̱. Min dɔ̱ŋ diɛn bä wa jɛn bä ca lɛn i̱ lar kä bä. Wa ji̱n mi ji̱n ciek mi te kä Kenya. Cu jɛ go̱r ɛ gɔaa ɣöö bi gaatku bikɛ poth kɛ school uniform gua̱thni diaal kɔn ti thi̱n. Kɛ ɣöö mi cieŋ ti kɛ nyam mi ci jiɛn dhɔrun kɛ gua̱a̱th mi ci bär. Go̱rkɛ jɛ bä.